Ainmhí inniu, an dobharchú, céard é? Tá 2 chuid sa bhfocal seo, dobhar, D-O-B-H-A-R, agus cú, dobharchú. Ciallaíonn dobhar uisce. Ní focal é a úsáidtear go minic ach tá sé fós sa mBreatnais, sé an gnáthfhocal atá acu ar uisce, dŵr, D-W-R, agus tá sé le feiceáil freisin i roinnt logainmneacha, mar shampla Gaoth Dobhair i nGaeltacht Thír Chonaill. Ciallaíonn cú madra agus tá sé gaolta leis an mBreatnais ci, CI. Tá sé le feiceáil freisin san ainm Cú Chulainn, an laoch mór. Agus tá sé gaolta leis an Laidin canis, dog, rud a thugann canine dúinn i mBéarla. Mar sin, ciallaíonn dobharchú madra uisce go bunúsach. Agus tá sé sa mbéaloideas freisin. mar sórt ainmhí allta scanrúil a mharaíonns daoine.